Les pienso contar la leyenda favorita de Apple Bloom y mía. ¡Oh! O sea, Rockhoof. Me encanta esa. Era muy fuerte y cuando... ¡Apple Bloom! ¡Shh! No la hemos escuchado. Oh, ok. Pero es tan buena. Pues es cierto. Rockhoof era famoso por su increíble fuerza. Pero no era así al principio. Verán, Rockhoof era un tipo pequeño, hijo de granjero. Como nosotras. Eran de una aldea que estaba a las faldas de un gigantesco volcán. Y la aldea era protegida por un grupo de guardias de élite, el Frente Poderoso. El joven Rockhoof realmente deseaba ser parte del Frente Poderoso. Pero le dijeron que era muy escuálido y débil para proteger la aldea. Pero Rockhoof no aceptaría un no por respuesta. Entonces, un día crucial, ¡el volcán hizo erupción! La lava ardiente bajó escurriendo por el costado del volcán. ¡La lava llegará! ¡Viene con fuerza! Y a pesar de su esfuerzo, no pudieron hallar la forma de salvar la aldea. Tenemos que irnos ya. Tenían que alejarse, pero los aldeanos no querían dejar sus hogares. Habían estado toda la vida ahí. No tenían a dónde ir. Así que Rockhoof decidió hacer una gran locura. Pensó que si desviaba el flujo de la lava, tal vez podría salvar a su aldea. Y comenzó a cavar una zanja. Un momento. ¿Lo hizo él solo? Pero sería imposible que un solo pony cavara una zanja a tiempo para detener la lava. Digo, ni yo lo haría. Por suerte, Rockhoof nunca creyó en la palabra imposible. Continuó trabajando, sabiendo que tenía todo en contra, pero decidió seguir adelante. Entonces, algo mágico sucedió. Rockhoof se hizo mucho más fuerte, pero la lava se acercaba. Con su extraordinaria determinación y gran fuerza de voluntad, Rockhoof se ganó su puesto a pulso en el Frente Poderoso. ¡Viva! ¡Eso es! ¡Buena historia, Applejack! Aunque no haya sido sobre mí. Amo esa historia sin importar cuántas veces la oiga. Veamos si podemos volver al campamento. Chicas, ¿ya no hay campamento al cual volver?